Yes, reka ngusuhuze kandi ngushimire cyane kuba warahisemo kujya wumvira amakuru agezweho hano kuri Brando TV Show. Reka nshimire umukunzi wacu udusabye kubagezaho amakuru agaruka ku mirwano ikomeye cyane iri guhuza ingabo za M23 ndetse n'umutwe wa SADC ndetse n'ingabo za leta ya Congo FARDC. Kano kanya ingabo za M23 cyangwa se umutwe wa M23 wahaye amasaha ntarengwa n'amasaha 48 yahawe ingabo za leta FARDC ngo kuba zavuye i Goma vuba na bwangu ndetse ngo no mu bice bikikije uyu mujyi wa Goma ngo kandi zigashyira intwaro hasi. Uyu mutwe kandi wanatanze itegeko ku ngabo za MONUSCO ryo guhagarika gukorana na FARDC n'indi mitwe yihuje nayo ahubwo ikita ku mutekano w'abaturage. Ni ibintu byakangaranije cyane ingabo za leta, dore ko n'ubusanzwe izi ngabo zisanzwe ari inyabwoba, dore ko izi ngabo zisanzwe zikizwa n'amaguru. Kuri ubu rero ibibazo ni byinshi biri kwibazwa kuri izi ngabo za leta. Ni nyuma y'uko ingabo za MONUSCO nazo zishyize hanze itangazo rivuga ko ubu ngubu abasirikare ba MONUSCO bamaze guhungishwa bakavanwa i Goma ngo bakajyanwa ahandi hantu. Ni ibintu bikomeye cyane ku ruhande rw'ingabo za leta. Ni nyuma y'uko Generali Chirimwami yishwe agakurwa ku rutonde rw'abajenerali bahariya i Goma. Tukiri aho ariko dusimbutse gato ku biri kuvugwa muri Congo, dore ko ari byinshi rwose. Ihuriro ry'abasirikare 3 ba Afurika y'Epfo biciwe muri Congo maze benshi barakomereka. Ihuriro ry'abasirikare bo muri Afurika y'Epfo ryatangaje ko abasirikare 3 b'iki gihugu bapfiriye mu mirwano bari bahanganyemo n'umutwe witwaje intwaro wa M23 uburasirazuba bwa Repubulika na Demokarasi ya Kongo. Iri huriro rizwi nka SADU kuri uyu wa 25 Mutarama ryasobanuye ko abasirikare bishwe tariki ya 23 Mutarama hakomereka bagenzi babo 14. Iri tsinda ryagize riti igitambo cyabo ni ibikomere abandi basirikare 14 ba Afurika y'Epfo bagiriye mu mirwano iri kubera muri iki gice. Bitwibutsa ibyago abari kubungabunga amahoro n'umutekano bafite. Abenshi muri aba basirikare b'intwari ni abanyamuryango ba SADU bakoreye igihugu cyabo batizigama. Abasirikare ba Afurika y'Epfo bari mu ngabo z'umuryango wa Afurika y'Amajyepfo SAMIDRC boherejwe mu ntara ya Kivu y'Amajyaruguru kugira ngo bifatanye n'iza RDC kurwanya M23. Ingabo ziri mu butumwa bw'amahoro bw'umuryango w'abibumbye muri RDC MONUSCO nazo ziri kwifatanya n'iza RDC muri iyi ntambara kuva tariki ya 23 Mutarama ubwo abarwanyi ba M23 binjiraga mu mujyi wa Sake. Ubuyobozi bwa MONUSCO kuri uyu wa 24 Mutarama bwatangaje ko mu masaha 48 ashize abasirikare 9 bari muri buno butumwa bakomerekeye muri iyi ntambara. 4 bakomeretse ku munsi wa mbere na 5 bakomeretse kubakurikiyeho. M23 yaburiye SAMIDRC n'ingabo za MONUSCO bamenyesha ko izakoresha uburenganzira bwose ifite bwo kwirwanaho mu guhangana nabo. N'ubutumwa yatanze iteguza gufata Goma nyuma yo gufata Sake. Iyi ntambara rero ikomeje kuvugwaho cyane, ikomeje kuba urudaca, dore ko n'ubundi mirwano yakomeje gukomera Isake ndetse na Mweso. Umutwe witwaje intwaro wa M23 n'ihuriro ry'ingabo za Repubulika na Demokarasi ya Kongo byiriwe mu mirwano mu mujyi wa Sake ndetse na Mweso muri teritwari ya Masisi n'uyu munsi kwa 25 Mutarama 2025. Ihuriro ry'ingabo za RDC rigizwe n'abasirikare b'iki gihugu FARDC, FDLR ndetse n'imitwe ya Wazalendo bagabye ibitero mu birindiro bya M23 bigamije kuyikuramo. Umunyamakuru uri hafi y'ahari kubera iyi mirwano yatangaje ko ibitero by'iri huriro byatangiye ku 23 Mutarama bitari gukura M23 mu byimbo byayo
haba muri Sake ndetse na Mubambiro. Yagize ati uyu munsi nanone imirwano yakomeje mu bice bikikije Sake. Ku bw'ibyago izi nyeshyamba ziracyagenzura Sake ndetse na Mubambiro. Telesfori Mitondeke uri mu buyobozi bwa sosiyete sivile ikorera muri Masisi yatangaje ikinyamakuru Actualité ati habayeho kurasana cyane bitera abaturage ubwoba. FARDC na Wazalendo bashaka kwisubiza ibice byinshi ariko ntabwo bizakunda. Ingabo ziri mu butumwa bw'amahoro by'umuryango w'abibumbye muri RDC, MONUSCO n'iz'umuryango wa Afurika y'Amajyepfo SAMUDIS nazo ziri kwifatanya nyine muri iyi mirwano n'ihuriro rya RDC. MONUSCO na SAMUDIS biri kwifatanya ahanini mu kugerageza gukura abarwanyi ba M23 mu mujyi wa Sake no kurindira umujyi wa Goma mu nkengero zawo. Ariko ni ibintu bikomeye cyane dore ko bigikomeye ku ruhande rw'izi ngabo ndetse n'ingabo za Kongo muri rusange. Reka twongere tukubwire ko Loni nayo yagaragaje ko intambara yafashe indi ntera muri RDC ishobora gukwira akarere kose. Umunyamabanga mukuru w'umuryango w'abibumbye Antonio Guterres yatangaje ko intambara ikomeje gufata intera mu burasirazuba bwa Repubulika na Demokarasi ya Kongo bishobora gukwira mu karere kose iki gihugu giherereyemo no kuvuga muri Afurika y'Uburasirazuba. Guterres atanze uyu muburo mu gihe hari ubwoba ko imirwano hagati y'umutwe witwaje intwaro wa M23 n'ihuriro ry'ingabo za leta ya RDC ishobora kugera mu mujyi wa Goma nyuma y'aho kuwa 23 Mutarama 2025 uyu mutwe ufashe umujyi wa Sake nk'uko byatangajwe n'umuvugizi w'uyu mutwe w'uyu mujyi nyine Stéphane Dujarric. Guterres yavuze ko imirwano yagize ingaruka ku baturage benshi kandi ko yongereye ibyago by'intambara yagutse mu karere. Iyi mirwano ifashe intera nyuma y'aho ibiganiro bya Rwanda byahuzaga u Rwanda na Kongo bihagaze mu kuboza 2024. Ibi bihugu byananiwe kumvikana ku cyifuzo cya M23 cyo kuganira na leta ya RDC kugira ngo bishakire hamwe umuti urambye umutekano muke urangwa muri iki gihugu. Perezida wa RDC Felix Tshisekedi aherutse gutangariza abadiplomate bahagarariye ibihugu byabo i Kinshasa ko kuganira na M23 ari umurongo utukura ngo adashobora kandi kurenga uyu murongo. N'ubutumwa bwashimangiraga ko ashyize imbere intambara nubwo umuryango mpuzamahanga wamwingingiye kenshi kwemera ibiganiro dore ko nubwo yihagararaho no kurwana atabishoboye. Hari tariki ya 18 Mutarama 2025 Tshisekedi yagize ati munyemerere nerure RDC ntizemera igitutu cyabo hanze badusaba ibihabanye n'inyungu zacu n'ubusugire bwacu. Ntabwo tuzahwema gushimangira uruhande ruhagazemo cyangwa se duhagazemo. Ibiganiro n'umutwe w'iterabwoba nka M23 ni umurongo utukura tutazigera turenga. U Rwanda ruri mu bihugu byinshi bishyigikiye ko leta ya Kongo iganira na M23. Minisitiri w'Ububanyi n'Amahanga n'Ubutwererane Ambasaderi Olivier Nduhungirehe aherutse kuvuga ko ibiganiro ari cyo gisubizo kirambye kurusha gufata iya mbere bakarwana. Minisitiri Nduhungirehe yagize ati ibiganiro bya Rwanda ntibishobora gusubukurwa cyangwa ngo bitange umusaruro mu gihe Kongo itagira ubushake buhamye bwo kuganira mu buryo butaziguye n'umutwe wa 23. Nibi nyine ni umurongo utukura w'u Rwanda. Guterres yashimangiye ko ashyigikiye ibiganiro bya Rwanda asaba buri ruhande kubahiriza imyanzuro yabyo hashyirwa mu bikorwa gahunda yo gusenya umutwe w'iterabwoba wa FDLR no gukuraho ingamba z'ubwirinzi u Rwanda rwashyize ku mupaka. M23 ikomeje guhangana ndetse no gukura mu byimbo izi ngabo za Kongo yewe n'izirimo kuzifasha. Ibintu byakomeje kudogera hariya muri Kongo, ibintu bikomeje kuba gaterera nzamba ndetse no gukomerana ingabo za Kongo dore ko nazo rwose zikunda gukizwa n'amaguru. Tukiri mu karere Rwanda ruhereyemo ndetse na Kongo, reka tugerukire mu Burundi
Perezida Ndayishimiye yemeje ko Ndikuriyo wa CNDD-FDD arembye. Perezida w'u Burundi akaba n'umuyobozi w'urwego rw'inararibonye rw'ishyaka CNDD-FDD Evariste Ndayishimiye yemeje ko umunyamabanga mukuru waryo Reverien Ndikuriyo arwaye kandi ko bakomeje kumusengera kugira ngo Imana imworohereze. Ab'imbere muri iri shyaka batangaje ko Ndikuriyo yoherejwe i Nairobi muri Kenya kugira ngo avurwe kandi ngo ashobora kuba yakomereje mu Burusiya cyangwa se mu gihugu cyo muri Aziya. Bivugwa ko mu minsi ishize aribwo Ndikuriyo yumvise atameze neza ubwo yari mu ruzinduko rw'akazi muri Tanzania. Ku ikubitiro ngo yabanje kwanga kujya kuvurirwa muri Kenya. Ishyaka CNDD-FDD rigaragaza ko Ndikuriyo yari muri Tanzania tariki ya 19 Mutarama 2025 aho yari yitabiriye inteko rusange y'ishyaka SSM yatorewemo Perezida Samia Suluhu Hassan mpuzahatana mu matora y'umukuru w'igihugu, mu gihe kuva mu gitondo ko Ndikuriyo ashobora kuba yapfuye. Kuri uyu wa 25 Mutarama ubwo Perezida Ndayishimiye yasozaga amasengesho ya CNDD-FDD mu ntara ya Ngozi, yemeje ko umunyamabanga mukuru akiriho kandi ko bari kumusengera. Perezida Ndayishimiye yabwiye abanyamuryango b'iri shyaka bati turasenze kugira ngo Imana imukize kandi dukomeje gusenga. Uyu mukuru w'igihugu yavuze ko Satani ashaka kudobya imyiteguro ya CNDD-FDD mu matora rusange ateganyijwe muri Kamena 2025, asaba abanyamuryango b'iri shyaka gusengera Ndikuriyo. Yagize ati Satani ari gukora ibishoboka byose kugira ngo atuvangire kubera ko umunyamabanga mukuru ararwaye. Ndasaba abagumya banga bose gukomeza kumusengera. Ndikuriyo yagizwe umunyamabanga mukuru wa CNDD-FDD muri Mutarama 2021. Yabanje kuba perezida w'ishyirahamwe ry'umupira w'amaguru mu Burundi kuva 2013 kugeza 2015 ubwo yagirwaga perezida wa Sena kugeza 2020. Ngayo nguko Ndikuriyo akaba ari umunyamabanga mukuru wa CNDD-FDD, ishyaka riri ku butegetsi. Reka ano makuru yagarukaga mu karere tuyasoreza ahangaha, tukubwira ko amakuru yacu ari akagaruka. Turaje tureba andi makuru agezweho nayo tubashe kuyakugezaho, ariko abakunzi bacu bari badusabye kubagezaho amakuru agezweho muri Kongo, nayo ngayo niyo yaragezweho. Urugamba rukomeje guhinana hariya Igoma, harabura udusantimetero duke cyane kugira ngo umutwe wa M23 wigarurire agace kanini cyane, umujyi munini cyane, umurwa mukuru Goma. Ese uyu mutwe uramutse ufashe umujyi mukuru wa Goma byagenda bite? Intambara benshi bavuga ko yabirangiye ngo abaturage bagiye kuba mwituze n'umutekano. Amahoro y'Imana akomeze kubana nawe. Shalom shalom.